Meleri Wyn James dwi'n byw yn Aberystwyth a dwi'n dod o bentrefi Biwla ac Aberporth yn wreiddiol. Fy niddordebau I yw rhedeg, darllen, gwynio, dwi'n mwynhau cwmni ffrindiau a theulu a marchogaeth. Dwi'n ysgrifennu ers mod i'n ferch fach a dwi wedi ysgrifennu nofel I ddysgwyr. Ei enw hi yw Gwendolyn Parry P.I. ac mae hi nofel ditectif ysgafn am gyfrinach teuluol. Fe wnes I olygu cyfres lyfrau ar ben ffordd I ddysgwyr ac ro'n i'n olygydd y cylchgrawn lingo newydd am 10 mlynedd. A dyma fy stori I. Calon wrth Galon. Dyw popeth dwi'n dweud ddim yn wir. Dwi'n gallu dweud hynny nawr. Ond mae hynny'n wir I bawb. Does neb yn dweud y gwir I gyd. Dim ond fersiwn o'r gwir. Fersiwn sy'n ei siwto nhw. Ond mi wna I fy ngorau I gofio, achos dwi eisiau rhannu'r stori yma gyda chi. Mae'n stori dda. A dyn ni gyd angen stori dda ar hyn o bryd. Rhywbeth I godi calon, I roi gwen ar yr wyneb. Mae gwen ar wyneb, wrth gwrs. Stori dda? Ie, a dwi'n gwybod, achos dwi'n rhannu straeon ers dwi'n fachgen bach. Dwi'n gwybod a yw'r stori yn dda neu yn ddrwg. Os yw hi'n stori dda, bydd pobl yn ymateb, yn chwerthin, yn crio, yn gwylltio. Dydd Mawrth oedd hi. Sut wyt ti'n gwybod hynny? Dwi ddim angen dyddiadur. Dwi'n gwybod achos dwi'n mynd I weld Amna ar ddydd Mawrth. Bob dydd Mawrth. Dyn ni'n dal I weld ein gilydd, basai'r rhai yn dweud ddylen ni ddim. Pam lai dwi'n dweud? Fydda I ddim yn mynd I mewn i'r tŷ, fydda I ddim yn byseddu pethau nac yn peswch dros bob man. Dwi'n mynd rownd y cefn, yn cnocio ar y drws ac yn rhedeg bant, fel bachgen drwg. Yna bydd hi'n dod mas. Rei meddai hi heddiw, a gwenu I ddangos ei dannedd top rhwng ei gwefusau gwyn. Fel tasai hi ddim yn disgwyl fy ngweld, fel tasai hi ddim yn ddydd Mawrth. Ond dydd Mawrth yw hi, neu faswn I ddim yma, yn ei gardd hi. Yn yr ardd dyn ni'n siarad. Mae hi yn eistedd ar y gader a fi yn eistedd ar y wal. Dwi'n gwisgo fy nghot croen dafad os yw hi'n oer, a fy het bysgota ym mhob tywydd. Mae awyr iach yn dda. Dyn ni'n iach fel 2 gneien. Wel, fel 2 hen gneien. Mae Amna flwyddyn neu 2 yn henach na fi. Mae dynion yn mynd yn hen yn gyflymach na menywod. Baswn i'n rhy hen iddi hi tasai'r esgid ar y droed arall. Dwi'n nodio ar y lawnt. Mae eisiau torri'r lawnt na. Mae hi'n chwerthin yn ysgafn. Does dim dyleit gyda hi mewn garddio. Na glanhau. Coginio yw ei ffeth hi, ac mae hi'n tyfu perlysiau mewn potiau bach ger drws y cefn. Coriander, persli, mint a lafant i'w helpu hi I gysgu.
awyr iach, yr awyr yn las, yr adar yn canu, pysgod yn nŵr clir yr afon, a charw yn yr ardd. Dim yn ei gardd hi, cofiwch, ond mae'r pethau yma'n digwydd. Oni bai fod yn fake news wrth gwrs. Mae surprise gyda fi ti, meddai Amna, yn dawel. Tinc Indiaidd yn ei Chymraeg. Mae hi'n poeni bod y cymdogion yn gwrando. Does dim llawer o Gymraeg wedi bod rhyngddi nhw ers y referendwm. Mae surprise gyda fi ti, meddai hi eto. A dwi'n cofio meddwl, does dim byd yn surprise i fi nawr. Dim ers be chi'n galw, ond ro'n i'n barod i wrando. Doedd dim byd arall yn galw, a basa'n rhywbeth i'w ddweud wrth i hi, una, pan oedd hi'n ffonio, neu FaceTimeio, neu beth bynnag maen nhw'n ei alw fe. Pa newyddion? Dyna beth mae una yn gofyn i fi ar y ffôn. Mae'n gwybod yn iawn bod dim newyddion gyda fi. Mae pethau mawr yn digwydd yn y byd, ac ar ein stepen drws, tasau stepen drws gyda fi. Ond mae newyddion gyda fi y tro yma. Newid o wrando arni hi yn siarad am deadlines, maths ysgol gynradd dyw i ddim yn deall, ferwgas a hwnna, beth yw ei enw fe? Cummings. Dwi ddim yn mynd i anghofio beth wnaeth Cummings ar hast. Mae una siŵr o sôn am y linc i roi arian i elusen, achos mae ei phlant hi'n cerdded lan yr Wyddfa yn ei lolfa nhw. Y plant, eich wirion chi, Dad. Dwi ddim yn gweld pam dwi ddim yn gallu anfon arian yn y post. Dych chi wedi bod am dro heddiw, mae una'n gofyn, ei hwyneb yn fawr ar y sgrin. A dwi'n gwybod pa mae'n gofyn. Mae'n meddwl mod i wedi magu pwysau. Beth yw'r ots os dwi'n bwyta ambell custard cream, dwi'n gofyn? Diabetes, meddai hi. Oce, Dr. Ina, dwi'n chwerthin. Dr. Thomas, MB, BCH, MR, CGP, mae'n dweud. Mae pobl yn anfon pethau rhyfedd trwy'r post, dywedais i wrth Amna yn yr ardd dydd Mawrth. Fel beth, gofynodd? Roedd hi'n yfed te roedd hi wedi mwydo ei hun. Dim byd i fi. Dim yfed o gwpan drws nesaf. Pob math o bethau, atebais hi. Wel, fe wnaeth un dyn anfon ei hun yn y post. Dim unwaith, na dwy waith, ond 3 gwaith. Postio ei hun? Dwi ti ddim yn gallu gwneud hynny. Roedd hi'n chwerthin, a'i llygaid yn disgleirio fel sêr. Mae'n bosib, dych chi'n gallu postio unrhyw beth sydd yn fyw, os yw e'n fwy na gwenynnen ac yn llai nag eliffant. Wel, pwy fasai'n meddwl? Sychodd ei llygaid gyda chefn ei llaw. Mae pobl wedi postio pob math o bethau. Pysgodi'n air mewn powlen o ddŵr, cinio dydd Sul. Wel. Roedd 2 arall yn postio pethau at ei gilydd, heb eu pacio. Dim ond cyfeiriad, flip-flops, tost, trôns. Yr unig beth oedd ddim wedi cyrraedd pen y daith oedd papur tŷ bach. Roedd e wedi dadrowlio, neu roedd rhywun wedi gweld cyfle, does dim llawer o bapur tŷ bach yn y siopau.
pam. Ro'n nhw'n ei alw fel gelf. Byddan nhw'n ennill y fedal aur yn yr Eisteddfod Genedlaethol nesaf. Dim syniadau twp nawr rei, o dwi'n rhy hen i gystadlu chwrthiniaeth. Hoeliodd Amna ei llygaid tywyll arnau. Roedd ei llais yn feddal ac yn felys. Dwi ti byth yn rhy hen, meddai. Edrychodd i ffwrdd, ei llygaid yn dal y pryfyn bach oedd ar y coriander. Cododd. Siw, meddai, fel tasai'n gallu ei yrru i ffwrdd. Aeth hi mewn trwy ddrws y cefn. Pan daeth hi nôl, roedd rhywbeth gyda hi yn ei llaw. Parsel. Oerodd fy nghalon. O'n i wedi anghofio ei ffemblwydd hi. Dwi ddim yn anghofio pethau. Dwi'n gwneud ymchwil i gadw'r meddwl yn siarp fel fforc, yn siarp fel cyllell hyd yn oed. Ond dwi ddim yn dda am gofio penblwyddi. Mae'n well gyda fi ei anghofio nhw yn foi di. Rhoiodd hi'r parsel yn fy llaw. Dim byd o newyddion drwg. Codais yn sydyn wrth ddiffodd y teledu yn y lolfa fach, a chwympodd y peth ar y llawr, a gwelais y parsel bach. Beth yffach? Roedd enw arno. Ei henw hi. Rhoies i'r parsel i lawr ac edrych arno fe am sbel. Yna es i'r gegin i wneud paned. Gwneud te iawn mewn tebot. Tipyn bach o laeth. Dim gormod. Edrych mlaen. Poerais e mas. Roedd una wedi prynu Earl Grey. Bydd yn dda gwneud fy siopa fy hun eto. Agorais y parsel. Do'n i ddim yn credu fy llygaid. Yn y parsel, roedd bag a bocs. Yn y bocs, roedd y plastig pacio yna sy'n gwneud sŵn pop. Rhaid bod rhywbeth gwerthfawr iawn yno, meddyliais. Ac ro'n i'n iawn. Modrwy. Ond dyna oedd y nod. Modrwy briodas, fy ngwraig oedd hi. Pam oedd modrwy fy ngwraig gan Amna? Eisteddais wrth bwrdd y gegin, nes bod fy nghefn i'n stiff. Gallwn ni gau'r parsel a'i roi yn ôl i Amna. Aros iddi hi esbonio sut oedd modrwy fy ngwraig gyda hi. Ond beth tasa hi ddim yn esbonio. Do'n i ddim yn gallu mynd ati i'r ardd yn gwybod fy mod wedi rhoi modrwy fy ngwraig i'r fenyw drws nesaf. Roedd hi'n ddydd Mawrth eto. Felly es i'r ardd at Amna. Roedd hi'n boeth fel ci, ond roedd Amna yn yr ardd yn barod. Roedd hi garddio, a sisiwn garddio yn ei llaw. Bydd yn ofalus, dwedais. Ffiw, meddai hi, a fi'n ôl diod nawr. Aros funud, mae rhywbeth gyda fi i'w ddweud. Rhywbeth i'w gyffesu, dwedais. Agorais i'r parsel, dy barsel di. Do'n i ddim yn gallu anadlu yn iawn achos roedd hi mo'r boeth. Rhoies i'r parsel iddi cyn newid fy meddwl. Fasai hi'n grac gyda fi am agor y parsel. Ond doedd hi ddim yn edrych yn grac o gwbl. Cymerodd y fodrwy a'i rhoi hi ar ei bys brown, a'i throi fel bod y galon fach yn edrych i'r awyr.
roedd hi'n ffitio, fel tasai hi fod yno, fel tasai hi, Amna, yn gwybod hynny'n iawn. Es i'r gegin, roedd hi'n rhy boeth yn yr ardd, roedd y lle yn edrych yn ddiethyr, sosbannau ym mhob man, ac wedyn roedd hi'n sefyll yno. Dwi ti ddim i fod i ddod i mewn i'r tŷ, dwedais i, ond eisteddodd hi. Roedd rhaid i fi ddweud rhywbeth. Basai Ina, y doctor, yn grac iawn. Dim ond gŵr a gwraig, dwedais i. Nodiodd Amna yn dawel. Roedd hi'n troi y fodrwy fach rhwng ei bysedd. Nawr oedd fy nghyfle. Fy nghyfle i wneud pethau'n iawn. Dwi ddim yn gwybod sut, dwedais i. Y fodrwy yna. Modrwy fy ngwraig yw hynna. Ond rei, fi yw dy wraig di. Daliodd Amna fy llaw. Daeth y calon fach yn rhydd pan o'n i'n garddio, meddai Amna. Dwedais i wrtho ti am fod yn ofalus. Do. Ro'n i'n meddwl mod i wedi colli'r ffodrwy am byth. Ro'n i'n drist iawn. A llenwodd ei llygaid. Bues ti'n chwilio a chwilio, meddai wedyn. Yn chwilio a chwilio. Do rei, ti'n cofio? Do'n i ddim yn cofio, ond nodiais i rhag ofn ei bod i'n meddwl mod i'n dechrau colli fy hwnna, fy nghof. Anfonais i'r fodrwy drwy'r post i'w thrwsio hi, dwedais i wrthi. Ro'n i eisiau rhoi pethau i ti. Surprise. Ro'n i eisiau iddo fe fod yn surprise. Rhoiodd ei ffen ar fy sgwydd ac roedd ei gwallt hir yn feddal fel clustog. Mae'n iawn i ni fod yn agos. Dim un ŵr a gwraig, dwedais yn dawel. Yn berffaith iawn, rei. Ro'n i'n gallu clywed y wên yn ei llais.